Khuaza ramkip um Lai hritlai unau hna dam in nan um cio hna maw? Lairam Media Group in nan kut kan i tlaih hna. Zarhkhat chung thawngthar phuannak kan phan ṭhan cang. Thawngthar reltu hi Ngun Nun Sang ka si. Nihin hi hniang 22 kum 2019 Zarhpini a si. Tu ah thawngthar biatlang ngai hna usih. Social Welfare Minister K. Beichua nih Lairam Rescue Center saknak ding lungphun a phum. Lawngtlai ah Teachers Day kum 2019 hmandan ding kongkau ceihnak ngei a si. Mizoram le Bangladesh ramri kam Deputy Commissioner hna tonnak an ngei. Capacity Building DCPO Office Lawngtlai ah ngei a si. Tu ah thawngthar tling in ngai hna usih. Social Welfare Minister K. Beichua nih Lairam Rescue Center saknak ding lungphun a phum. Hniang ni 17 zarhpini ah khan Social Welfare, AHMVT, Excise and Narcotics le Agriculture hna zohkhenhtu Minister Dr. K. Beichua nih cun Lawngtlai pawng Mampi lam lei TS Hills ah Lairam Isua Krista Baptist Kohhran LEKBK tang i Lairam Social Mission hna hmalaknak in harnak phunphun a tongmi hna le hlei in zohkhenhnak ding Lairam Rescue Center saknak ding lungphun a phum tiah thawng kan theih. Minister Dr. K. Beichua nih a hlan i rawng a rak bawl tawnnak rit thaisih dawtnak kongah le rit aisih a tongmi hna zohkhenhnak zohkhenh ṭhan khawh dingin Pathian nih Excise and Narcotics Department ENND le Social Welfare Department SWD a zohkhenhter ṭhanmi cu ai lawmhnak kong le lungtho tein ṭuan chin lengmang ai timhnak kong hna a chim i rit aisih a phunphun nih kan ram kan tuk lio i kan mino, kan tu le fa hna chanh hau in an um lio a si. Annih chanh le zohkhenh theinak rian cu Pathian nih kan ṭuanvo ah a chiahmi a si. Pathian rawngbawlnak rian sunglawi ngai zong a si, a ti i LEKBK nih Rescue Center an tuah dingmi cu lawmh awk tlak ngai a sinak le Social Welfare Director le nawlngeitu dang hna nih an rak theih hngalhpi hawimi hna zong cu vanṭhat ngai zong a si timi chim in Minister le department rianṭuantu hna lawng caah cu rian hi ṭuan thlu khawh dingmi a si lo caah Khrihfabu, zatlangbu le ram mipi vialte nih kan ṭuan cio dingmi rian a si caah ṭuanpi dingin kan sawm colh fawn hna, a ti. Lungphum phumnak caan ah hin zarh caan hmangin zarh caan hruaitu ah LEKBK AGS In-charge Service Rev. Dr. L.H. Lalpektu nih cun caan hruai in zarh caan hman colh i LEKBK Khrihfabu nih lam kip in chanh a haumi hna an rak chanh hna ning le zohkhenh haumi an rak zohkhenh tawn hna ning zong chim hmasaknak a ngei in a langhter i LEKBK General Secretary Rev. B. Zazawn Lai nih cun lunglawmh bia chimnak le thlacamnak caan a hman hnuah caan donghter a si. Hi Lairam Rescue Center saknak dingah hin LEKBK Center hmeichhe pawl nih cun budget i tuah in nuai 20 an khon i an thawhmi in tu ahhin hram an ot lai. Minister hi a nupi Dr. Zo Chuan Om, AHN Vety Director Dr. Hmar Kung, ENND Commissioner Pu Ngur Cung Nung, Women and Child Development Director Pi Van Lal Pian Pui, SWD Director Pi A Van Lal Zawn, Agriculture Joint Director Pu Ro Zawn le official dang zeimawzat nih an zulh i hi caan hmannak ah hin Lai Autonomous District Council LADC Chief Executive Member CEM Pu Ti Za Kung le a ṭuanpi hawi hna pinah LEKBK hruaitu hna an tling ngaingai. Lairam Rescue Center lungphum a phum khawh hnuah hin Dr. K. Beichua nih cun Lawngtlai AHNVT office vehvet ṭhan in National Bank for Agriculture and Rural Development NABARD tangah Rural Infrastructure Development Fund RIDF tangah nuai 85 hmangin State Veterinary Hospital sak cuahmah liomi cu zohfelnak a ngei i Hi Vety Hospital saknak rian hi AIE Construction Aizawl hna nih an tuah liomi a si i building sak liomi hi duh bantukin a ngan deuh lo caah donh hnihnak ah um dingin timhtuah ciami dispensary cu an inn saknak pawng hmun lawngah a dang tein sak ṭhan si ko selaw tiah an hna a tla. Hi hnu ah hin minister nih cun khuatemi harsa hna nih class 6 thawk in 12 tiang man ngei loin le zeihmanh cawi loin fimcawnnak an hmuh khawhnak hnga ding Ministry of Tribal Affairs tangin vaibelche 60 hmannak ding Eklavya Model Residential School, EMRS sak liomi Lawngtlai khuakiang ah a ummi cu a vehvet hnuah Lairam Motherless Home le Lairam Christian Medical Center and Hospital hna zong vehvetnak caan a ngeih ṭhan. Lawngtlai ah Teachers Day kum 2019 hmandan ding kongkau ceihnak ngeih a si. Hniang ni 19 cawn nikhat ni ah khan Lawngtlai DC Conference Hall ah Additional DC Pu B Lalcung Tluang, MCS hruainak in Lawngtlai khuachung ah tukum September ni 5 a hung phan dingmi ah Teachers Day kum 2019 hmandan ding ceihmainak ngeih a si. District Education Officer DEO lei in kum hmasa an rak hman cangnak report peknak ngeih a si i tukum cawnpiaktu hna nih Teachers Day hi Lawngtlai District i sianginn cio hna nih anmah le relrem ning cio in an sianginn cio ah hmang hna sehlaw cu cawnpiaktu hna conglawmhnak caan ah le Teachers Day pual hin DEO, LADC, Education Department le RMSA Department cio hna nih cun banner tuah in khuapi chung a remnak paoh ah tar siseh ti a si i hi ni ah hin Lawngtlai DC nih biacah chuah selaw cable TV channel ah pek si fawn selaw tiah biakhiah a si. Kum dang ah an rak tuah tawn bantukin cawnpiaktu a zawfakmi le harnak a tongmi hna bawmhnak dingah cozah le pumpak sianginn cawnpiaktu hna nih cun tangka 50 cio an thawh ṭhan lai. Hi ni tonpumhnak ah hin District Council lei Education Department nawlngeitu hna, sianginn cawnpiaktu hna, zatlangbu hna le thawnglatu hna an i tel kho. Electors Verification Program kongkau training ngeih a si. Niang 22 ni 23 tiang ah khin Electors Verification Program EVP kongkau ceihmainak le cawnpiaknak cu Lawngtlai ah Additional District Election Officer Additional DEO Pu B Lalchawntluang, MCS hruainak in political party hna zong tel in Electoral Registration Officer, ERO le Assistant Electoral Registration Officer, AERO hna pinah Common Service Center, CSC hna cu training pek an si. Training ah hin Lawngtlai Election Officer Pu Lalrinruat Sailo, MCS nih cun Electors Verification Program, EVP kongkau chimfiannak a ngei i Lawngtlai District chungah hlawhtling tein EVP kalpi a si khawhnak hnga ceihṭinak ngeih a si i electoral roll a dikmi, a felfaimi le a hmaanmi an um khawhnak hnga ding ca i rianṭuannak ding kongkau hna zong ceihmainak ngeih a si. EVP hi September nikhat kum 2010 thawk in rak kalpi cangmi a si i September thla chung a nguh lai i a dong lai. Hi caan chungah hin vote ngeimi hna nih NVSP portal tang hna, Voters Helpline tang hna le Common Service Center le Booth Level Officer, BLO hna sinin an min, an kum, an address le an konglam dang electoral roll ah an chiah ning an zoh khawh lai i cu pinah cun BLO cio hna nih an huap chung voters hna zohfelnak ngei in vote ngei a cuh cangmi electoral roll a um min a um rih lomi hna zong khumh dingin rianhma a lak lai. Cu ahcun remh a herhmi, hlonh a haumi le khumh a haumi an um ahcun tuah colh lengmang si fawn lai i hi caan chungah hin elections tikah harnak a um lo nakhnga polling station ṭhen maw, section ah ṭhen maw kongkau zong tuah colh a si fawn lai. EVP hi electoral roll a hmaan deuh lomi remhnak le vote ngei rual a si cangmi roll ah an min a um lomi hna khumhnak caan a si khawh nakhnga chungkhar pakhat ah a ummi hna nih hmunkhat te ah vote an thlak khawhnak hnga caah vote ngeihnak hmun ṭhial hna. Voters ID card ah hmanthlak felfai te le min ṭial ning dikte a um khawhnak hnga ding caah timhtuahmi a si. Mizoram le Bangladesh ramri kam Deputy Commissioner hna tonnak an ngei. Niang 23 chun hlan ah khan State Guest House Chaltlang Lili veng ah Home Secretary Pu Lalbiakzam hruainak tangah Mizoram le Bangladesh ramri kam district nawlngeitu sang hna nih cun tonbiaruahnak ngei in hi an i tonnak hi a voithumnak ding a si. Meeting between India and Bangladesh, Mizoram sector hi January 22 kum 2025 khan Mamit ah a voikhatnak dingah rak ngeih a si cang i November 25 kum 2025 khan Chittagong ah a voi hnihnak cu ngeih ṭhan a rak si hoi cang. Hi ni i Mizoram le Bangladesh palai hna ramri kam i District Deputy Commissioner hna i tonnak caan hi Chairman nih palai hna theihternak ngeihnak caan in hram a thawk i meeting hnuhnung bik i an rak ceih cia cangmi hna pehzulhnak kongkau hna Pi Lalbiaksang, Additional Secretary Home Department nih cun chim hmasaknak a ngei i hi hnuah hin biaceih dingah a herh ngaingaimi hna chuahpi siin caan pehzulh a si i Third meeting between India and Bangladesh, Mizoram sector ah hin ceihṭi dingin an chuahpimi biatlang teiriat hna cu phungning loin ramri lonh, ramri ah chuah, ramri kam phungbuarnak a ummi hna kilvennak le ṭuanṭinak, phungning loin thilri phurh, rit aisih phurh khamnak lei in ṭuanṭinak, phungning loin ramri a lonhmi hna le misual ramri lonh in a zammi hna i pekchanh ṭhan ding hmunhma pakhat tuah, nu le ngakchia zuar le cawk khamnak kongah ṭuanṭinak ding, Khuathlang tipi Karnaphuli palin Bangladesh chungah hmawng chung rumnak fir le zuar khamnak, fur caan ruah tam lio Bangladesh tidil Kaptai Dam nih Mizoram chung hmun niamnak deuh ah tilian a tlunternak hnga lo timhtuahnak ngei. District Administration le Police hna sinin poih herh tete hna zong i thanh lengmang. Silsuri, Marpara le Kawrpi chuah hna ah i sum dawnnak hmun kongkau, phungning loin ramri kam ah chawlehnak kongkau, ramri kam ah Joint Border Survey ngeih, India le Bangladesh ramri chinchiahnak tungphunmi hna tuahchap le a um ciami hna zong remh ṭhan, ramri kulhnak kongkau, ramri kilven kongah Border Security Force, BSF le Border Guard Bangladesh, BGB a rual tein chuahṭi tawn dingin ruahnak chuahpimi Border Outpost, BOP le CIO camp umnak hmun ah mobile network tuah. Meeting hnuhnung bik ah an biaceihmi pehzulhnak hna zohṭhannak ngeih a si i a herhmi dang tete hna zong meeting ah hin ceihṭi a si fawn. Meeting ah hin Mizoram lei in Lunglei DC Pi K Lalrinzual le SP Pu C Lalthanmawi, Lawngtlai DC Pi Shishinka Ala le SP Pu C Lalruatkim, Mamit DC Dr. Lalrozam le SP Pu Shashin K Jaiswal te hna an i tel kho i anmah hna pinah hin Dr. Cho M Rao, PCCF, Pu John Leldin, DIG Headquarters, Pu CD Agarwal, DIG, BSF, SHQ, Pu B Harish Chandra, Under Secretary MHA le Pi Ramdinlian, Joint Secretary pinah EFNCC, Commerce and Industries, LRNS le Excise and Narcotics lei in senior official hna zong an i tel kho. Capacity Building DCPO Office Lawngtlai ah ngeih a si. Niang 23 kum 2019 ah khan District Child Protection Unit, Social Welfare Department Lawngtlai le Superintendent of Police Lawngtlai hohatnak in Capacity Building DCPO Office Lawngtlai ah ngeih a si. Hi caan hmannak hi Pi Mary Lalrinruat District Child Protection Officer nih caan a hruai i Pu Beihmung Sialapi SDPO Lawngtlai nih a chuak khomi hna sinah lunglawmh bia chimnak a ngei. Hi caan hmannak hi caan hnih ah ṭhen si in first session ah Pi Zohlimpui Hmar Protection Officer NIC DCPO sinin ngakchia hna canvo le kilven phunglam nih a ngeihmi hna cu cawnpiaknak ngei a si i second session ah Pi S Ngothlia Civil Judge cum Judicial Magistrate First Class Lawngtlai sinin Roles and Responsibilities of Special Juvenile Police Unit SJPU le Juvenile Justice Act kum 2015 and Roles and Responsibilities of Juvenile Justice Board JJB ngakchia nih khuasual an tuah tikah dan a tattu ding board hna nih an zulh dingmi phunglam hna cawnpiaknak ngei a si. Hi cawnpiaknak a dih hnu ah hin catluan chuahpimi pahnih hna chungin chimceihṭinak hna ngeih si in a chuak komi hna nih cun an hlawkpi ngai tiah thawng kan theih. Hi caan hmannak ah hin Sangau PS, Borpansuri PS le Lawngtlai PS in SJPU chungtel hna le JJB chungtel hna pinah Observation Home rianṭuantu hna an i tel kho. Lungtian khuatlangval Lal Ṭha Thang thihnak kongkau ah Lungtian JSC hna nih cun biachuah an rak ngeih cangmi cu upat piaknak a um lo pinah zeihmanh ah relpiak an si lo ah ruat in 23 ah khan Lungtian khuamipi hna nih cun cozah sinah lungawi lonak lam zawh an ngei i hi pinah hin zing suimilam paruk thawk in Lungtian khualuhnak Lungtian pial motor lam an khamh colh fawn. Lungtian JAC, YLA le Village Council hna nih cun an khua tlangval le ṭhathang tual thihnak ah mawhphurtu ah ruahmi V. Lalnunpui le Lalrinum Siahatla hna cu an co dingmi hremnak pe dingin cozah an nawlnak cu July ninga khan an rak chuah cang i hi an biachuah le nawlnak lo bantukin lainawngtu an puhmi hna pahnih tunai ah Interim bail in an chuahmi hna cu theihthiam har an tinak kong an langhter. Lungtian khuamipi hna nih cun an khuachung ah duhlonak lamhrawn an ngeih i JAC cachuah nih cun midang cung hna zong thil ṭhalo a tlun ṭhan ti nakhnga lo lainawngtu ah puhmi hna hi a rannak in thawnginn ah khumh ṭhan dingin an nawl hna tiah a langhter. Lai Autonomous District Council session i buainak a um peng rih caah Deputy Chairman Pu LR Ding Lian Cinzah nih cun LADC budget session cu rikhiah um loin a donghter. Thla hmasa July 24 thawk in rak ngeih cangmi Lai Autonomous District Council budget session ah Pu Ti Za Hung hruaimi Congress cozah a dir liomi cu ULP nih cozah zumhlonak motion ah chuahpi ruangah harnak a tlungmi hna le nominated member hna nih cozah thimnak ah vote a ngeih khawh le khawh lo ding kongah vote an ngeih khawh ve nakhnga High Court i an kal caah LADC chairman nih cun voithum session a thawn hnu ah 22 zanlei suimilam 4 ah khan LADC ah Deputy Chairman Pu LR Ding Lian Cinzah nih cun LADC budget session cu rikhiah um loin a donghter. Gauhati High Court Aizawl Bench nih cun nominated member hna biachuah kalh hoih in ukil a dirmi Senior Advocate Pu C. Lalramzau cu Advisor to Chief Minister rianṭuan bu in ukil rian a ṭuan khawh le khawh lo fianter dingin Bar Council of Assam, Nagaland, Mizoram, Arunachal Pradesh le Sikkim hna sinah ca a kuat cang hna i hi bia kal liomi hi tu thla 29 hin ruah ṭhan dingin caan khiah a si. Kha vial kha tutan i thawngthar kan hun phuan khawhmi cu a si.